Ya, coba kau jujur padaku. Ya, foto siapa di dompetmu? Ya, kok kamu diam begitu sayang? Jawab atau aku pergi sayang. Aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, aku tak bila ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya. Ya, jangan kira kita tahu. Ya, tak mudah kau bodohku. Ya, tolong dengarkanlah aku. Tapi sayang, masih pantaskah kamu panggil sayang? Aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, kenapa tak ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya. Kamu mau bicara diriku, karena memang tak ada yang lain. Terus hubungiku lagi, jangan bilang ini yang terakhir. Aku ngerti kamu, kamu ngerti aku. Aku sayang kamu selamanya. Aku tak mau bicara. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya.